Okey, kita mulakan dengan hadis yang pertama. Hadis 1 muka surat 78. Bismillahirrahmanirrahim. An Imran bin Husain radhiyallahu anhu qala inni 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam idh ja'ahu qaumun min Bani Tamim faqala iqbalul bushra ya Bani Tamim qalu basyartana fa'atina fadakhala nasun min ahli al-Yaman faqala iqbalul bushra ya ahli al-Yaman idh lam yaqbalha Banu Tamim qalu qabilna ji'naka linatafaqqaha fid din wa linas'alaka an awwali hadzal amri ma kan qala kana Allahu wa lam yakun syai'un ghairuhu wa kana 'arshuhu 'alal ma' thumma khalaqas samawati wal arda wa kataba fi dzikri kulla syai' thumma atani rajul faqala ya Imran adrik naqatak faqad dhahabat fantalaqtu atlubuha fa idza sarabu yanqati'u dunaha wa aymullah lawadittu annaha qad dhahabat wa lam aqum. Terjemahan dia apabila saya berada di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba datang kepadanya sekelompok orang dari Bani Tamim. Jadi kata Imran, satu hari kami tengah duduk di dalam masjid, lalu datanglah wafd utusan daripada Bani Tamim untuk menyatakan masuk Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iqbalul busyra ya Bani Tamim." Terimalah kabar gembira wahai Bani Tamim. Ini sifat baginda Nabi. Kalau ada tamu datang dari luar, Nabi akan sambut mereka. Kalau dalam bahasa kita ahlan wa sahlan. Selamat datang, bergembiralah, terimalah kegembiraan sebab mereka masuk Islam, ya kan? Orang masuk Islam ni kita kena sambut mereka dan berikan motivasi bagi mereka. Nah, seolah-olah mereka diterima masuk dalam community yang baru, ya tak? Jangan orang baru masuk Islam, orang macam tak kisah aja, datang ke masjid tak ada yang salam, datang ke tak ada yang tegur. Bukan macam tu umat Islam. Umat Islam tengok saudara baru ni mereka gembira dan rasa macam okay, don't worry, semua will gonna be okay dan sebagainya. Nah, Nabi katakan, terimalah kabar gembira wahai Bani Tamim. Mereka berkata, Anda telah memberi kabar gembira. Kenapa nih? Okey. Jadi Nabi katakan kepada Bani Tamim, terimalah kabar gembira wahai Bani Tamim. Mereka berkata, Anda telah memberi kami kabar gembira, maka berilah kami. Bani Tamim ni agak pelik sikit. Nabi katakan, gembira, terimalah kabar gembira, Allah akan bagi banyak anugerah kepada awak. Dia ingat kabar gembira tu maknanya duit. Jadi Rasulullah awak telah kata berkali-kali lah gembira, bagilah duit ke apa ke, kan? Itu yang Nabi agak kecewa dengan Bani Tamim. Sebab yang dia ingat cuma sekedar dunia saja. Kemudian datang sekelompok orang daripada ahli Yaman. Selepas itu datang utusan dari Yaman. Yaman ada riwayat lain mengatakan yang datang ni adalah Bani Asy'ariyin, dari kumpulan dari suku Asy'ari. Ya tak? Rasulullah bersabda, terimalah kabar gembira wahai ahli Yaman, sebab Bani Tamim tidak menerimanya. Mereka menjawab, kami menerimanya. Bani Tamim, Asy'ari yang Nabi kata, gembiralah dengan anugerah yang akan Allah bagi kepada awak. Sebab Bani Tamim tadi tak terima, kata Bani Asy'ari, ya kami terima. Ini menunjukkan mereka faqih, pandai, cerdik, tuan-tuan. Sekaligus menjadi menjadi keistimewaan kalangan Bani Asy'ari. Itu sebabnya Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, Ibn Asakir mengatakan hadis ini menjadi kelebihan Abul Hasan Al-Asy'ari. Seolah-olah dari awal lagi menunjukkan mereka adalah kalangan orang cerdik-cerdik. Sejak zaman Nabi lagi, ya kan? Mereka adalah kalangan yang cerdik-cerdik. Sebab Abul Hasan Al-Asy'ari dia keturunan Abu Musa Al-Asy'ari. Mereka menjawab, kami menerimanya, kami datang kepada anda untuk mempelajari agama ini. Jadi Bani Asy'ari ini dia katakan, kami sengaja datang untuk belajar agama Islam.
Dan kami hendak bertanya tentang awal penciptaan, apakah dia. Jadi pertanyaan dia bukan, ya Rasulullah bagaimana cara wudu, Rasulullah bagaimana cara solat. Ni ramai orang tanya macam tu, Rasulullah solat macam mana. Tapi Bani Asy'ari Al-Yaman ni beza, soalan dia lebih dalam ya. Soalan yang jarang orang tanya berkenaan dengan akidah tentang penciptaan awal alam semesta. Jadi dia tanya, Rasulullah, kami bertanya tentang awal penciptaan macam mana. Nabi menjawab, pada mulanya hanya ada Allah, tiada sesuatu selainnya, dan arasy-Nya berada di atas air. Allah lalu menciptakan langit dan bumi dan menuliskan segala sesuatu di dalam Lauhil Mahfuz. Jadi Nabi cerita kepada Bani Asy'ariyin ni apa yang berlaku pada awal dia. Ini menunjukkan macam mana pertama, kita dibenarkan untuk tanya soalan akidah, boleh. Nabi tak larang, jangan tanya ni perkara-perkara gaib ni. Tak, Nabi boleh kan? Tak. Kalau nak tanya perkara akidah boleh. Dan boleh juga seorang ustaz, seorang guru menjawab perkara akidah apabila ditanya. Tak? Ini perkara gaib, ya boleh jawab, boleh jawab. Tapi tentulah dengan ilmu, jangan berpandai-pandai juga jawab tentang perkara-perkara tanpa ilmu. Justru Nabi ajarkan kalau ada orang tanya, boleh jawab dengan walaupun berkaitan dengan perbahasan akidah. Ini juga menjadi asas penulisan buku ni, sebab berbincang tentang akidah kan. Dan asasnya adalah boleh tak bincang akidah tentang Allah Subhanahu Wa Taala? Boleh. Ini yang ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menceritakan pada awalnya kanallah walam yakun syai'un ghairuh. Pada awalnya hanya ada Allah sahaja, tak ada yang lain. Bermakna Allah punya sifat qidam, betul tak? Yang ada, Allah telah ada sejak azali. Allah tidak dimulakan dengan tiada. Berbeza dengan alam ataupun makhluk. Semua alam dan makhluk bermula dari tiada kepada ada. Itu sebabnya disebut hudus atau bahru kan? Baharu itu maksudnya apa? Baharu maksudnya adalah sebelumnya tak ada lalu ada. Itu adalah baharu. Itu semua sifat makhluk macam tu. Itu sebabnya kita katakan makhluk dipenuhi dengan sifat-sifat kekurangan. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala qadim. Qadim maknanya tidak didahulukan dengan tiada, tapi sentiasa ada. Itu yang disebut sebagai azal, lam yazal atau azali, maknanya selalu ada. Tak pernah dulu suatu ketika tak ada, ada semua. Yang ada dulu pada awalnya hanya Allah saja, lalu kemudian Allah menciptakan makhluk. Dulu tak ada sesiapa bersama Allah Subhanahu Wa Taala. Bermakna makhluk tak ada pada masa itu. Ini yang kemudian menjadi satu kaedah dalam ulama Ahlussunnah wal Jamaah, ma sabata qidamu istahala adamu. Setiap yang sabit qadim maka mustahil adam. Kalau Allah ada secara qadim, maka tak akan ada dia akan berterusan, selalu ada, tak berakhir dengan fana. Sebab qadim masabata qidamu istahala adam. Dan ini juga menjadi formula Ahlussunnah wal Jamaah untuk mengatakan kana Allah wala makan. Dulu Allah ada, tempat masih tak ada, betul tak? Allah pernah ada dulu, tempat tak ada. Kenapa? Sebab tempat makhluk, masa makhluk. Nabi katakan tadi, kana Allah walam yakun syai'un ghairuh. Dulu hanya Allah ada, hanya Allah saja ada. Yang lain tak ada, termasuk masa, tempat, ya tak? Dan qadim, kekal, tidak berubah. Allah pernah ada sebelum masa tempat ada. Selepas Allah ciptakan tempat, Allah tetap tak berubah seperti mana sedia kala. Itu sebabnya ulama selalu katakan tak ada, Allah tidak bertempat, mustahil Allah bertempat. Sebab kalau kita katakan Allah ada, tempat belum ada, lalu Allah ciptakan tempat, Allah duduk di tempat, itu berubah. Berubah itu sifat makhluk. Yang qadim tidak berubah. Qadim tidak berubah.
Banyak sekali fawaid yang kita boleh keluarkan dalam hadis ni. Akan tapi rumusan kita sekarang ni saya nak sebutkan yang penting-penting saja. Pertama, hadis ni menunjukkan Allah punya sifat qidam. Dan oleh sebab yang demikian Allah boleh diberikan nama Al-Qadim. Ini Qadim adalah ucapan yang sering digunakan oleh ulama kita berbincang tentang Allah Subhanahu wa taala. Padahal tak ada ayat Quran yang sebut Qadim, tak ada hadis yang sebut Allah Qadim. Itu sebabnya kalau tuan-tuan baca kitab akidah, nanti muhakkik dia yang berbeza mazhab dengan penulis kitab asal, sebagai contoh Imam Al-Baihaqi sebut dalam Asma wa Sifat Allah punya sifat Qadim. Allah bernama, salah satu nama Allah adalah Qadim. Nanti muhakkik di bawah editor akan kata ini nama yang tak ada dalil daripada Quran dan Sunnah. Tak boleh sebut Allah sebagai Qadim. Apa dalil para ulama untuk mengatakan boleh sebut Qadim untuk Allah adalah ijma'. Ini yang disebutkan oleh Imam Ibnul Arabi. Ibn Arabi dia punya kitab Al-Amadul Aqsa fi Syarah Asma'illahil Husna. Ini satu kitab berkenaan dengan Asma'ul Husna. Beliau katakan bahawa memang Quran dan Sunnah tidak menyebutkan Qadim sebagai salah satu nama Allah. Walakin ulama'una qalu innahu ajma'at alaihil ummah. Akan tapi umat Islam bersepakat menetapkan nama ni. Tadi kita sebutkanlah nama dan sifat Allah kena ditetapkan secara tauqif kan. Tauqif maknanya Quran, Sunnah, Ijma'. 3 perkara. Quran, Sunnah, Ijma'. Jadi kalau Quran tak sebut, Sunnah tak sebut, tapi Ijma' sebut, maka boleh ditetapkan sebagai nama Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian hadis ini mengatakan kana Allah wa lam yakun syai'un ghairuhu wa kana arshuhu 'alal ma. Kemudian Allah menciptakan arsy. Arsy ini adalah makhluk Allah yang terawal mengikut pandangan ulama, kebanyakan ulama khilaf. Siapa makhluk yang paling pertama? Adakah arsy ataukah qalam? Akan tapi hadis ni dan banyak hadis lain menunjukkan bahawa makhluk pertama adalah arsy yang Allah ciptakan. Lalu kemudian wa kana arshuhu 'alal ma. Allah lalu menciptakan dan arsy-nya berada di atas air. Jadi seolah-olah air menjadi bahan untuk menciptakan arsy. Allah lalu menciptakan langit dan bumi dan menuliskan segala sesuatu di dalam Lauhil Mahfuz. Jadi selepas penciptaan ni Allah kemudian ciptakan Lauhil Mahfuz, takdir dan tetapkan apa yang akan berlaku hingga akhir zaman seterusnya. Nah, nanti tuan-tuan boleh baca sendiri dalam buku saya syarah berkenaan dengan hadis ini secara panjang. Akan tapi satu perkara yang saya nak sebutkan adalah berkenaan dengan arsy ni. Ayat-ayat Quran juga menyebutkan istiwa, betul kan? Allah beristiwa di atas arsy. Apa pandangan ulama berkenaan dengan istiwa? Istiwa ditetapkan ulama, tuan-tuan. Tak ada ulama yang katakan, ni mazhab Asy'ari dia tak terima Allah menetapkan istiwa. Itu ucapan dusta. Tak betul. Itu pandangan ucapan yang tak betul untuk menggambarkan mazhab Asy'ari. Yang betul adalah mazhab Asy'ari terima istiwa sebab itu lafaz Quran. Takkan Quran kata istawa 'alal arsy lalu ada manusia katakan tak, Allah tak istiwa. Kufur lah kan, tuan-tuan. Betul tak? Itu yang saya selalu katakan. Ada setengah orang apabila dia rasa macam pahaman dia itu macam Quran, menyalahi Quran. Padahal tak, kita tak menyalahi Quran. Saya menyalahi pandangan awak. Saya berani menyalahi pandangan awak tapi tak berani menyalahi Quran. Betul tak? Nah, yang pasti adalah Quran menyebut istiwa. Ulama Ahlus Sunnah sepakat menetapkan istiwa. Cuma mereka tak setuju apabila istiwa dimaknakan dengan duduk, bersemayam, tinggal, menetap semuanya. Sebab itu adalah sifat-sifat makhluk. Jadi istiwa ditetapkan.
Cuma makna tu yang mereka tak persetujui. Sebab sekali lagi ini menunjukkan seolah-olah menetapkan sifat-sifat kekurangan bagi Allah Subhanahu wa taala. Kena jelas tuan-tuan, kena jelas dalam perkara ini. Sebab ramai orang yang keliru dalam perkara tersebut. Dia ingat kita nafikan istiwa. Tak ada yang nafikan istiwa, tak berani nafikan istiwa. Itu adalah lafaz Allah dalam Al-Quran. Yang kita nafikan adalah makna istiwa sebagai duduk, makna istiwa sebagai menetap dan tinggal. Itu yang tak boleh, itu yang tak diterima. Nah, justru dalam perkara ni ada dua kemungkinan, sama ada tafwid ataupun takwil. Betul tak? Tafwid kita boleh kata Allah alal arsh, sebagaimana Allah kata dalam Quran. Allah fis sama, sebagaimana Allah kata dalam Quran. Boleh, sebab tu lafaz Quran. Tapi kalau Allah di atas arsy, boleh kata Allah kata Allah di atas arsy kah? Allah kata alal arsy istawa, tak kata di atas arsy pun. Itu bahasa kita, bahasa Melayu. Kata nak tetapkan apa yang Allah tetapkan, betul tak? Allah tetapkan istawa alal arsy tu dalam bahasa Arab, bukan di atas. Atas tu bahasa awak, betul tak? Dan juga Allah fis sama, amintum man fis sama, ya fis sama, okey. Tapi di langit, Allah tak kata di langit pun, tu awak kata, betul tak? Fis sama tu lafaz Quran. Itu boleh ditetapkan. Kita tetapkan apa yang Allah tetapkan, kita tetapkan apa yang Rasul tetapkan. Ini pandangan tafwid. That's why ulama Asy'ariyah terima ke tak terima? Tengok tuan-tuan dalam buku Al-Kitabul Mutawassit fil I'tiqad Imam Ibn Al-Arabi. Tadi Ibn Al-Arabi punya kitab Al-Amadul Aqsa, sekarang kitab Al-Mutawassit. Beliau katakan, wa nahnu naqul innal bari ta'ala 'alal 'arsy wa fis samawat kama warada fil akhbari wal ayat ma'a tahqiqil qaul bit taqaddusi 'anit tahayyuzi fil jihati wal istiqrar fil amkinah. Beliau katakan, kami tetapkan Allah 'alal 'arsy fis sama, sebagaimana dalam hadis dan ayat Quran, tapi bersama keyakinan bahawa Allah tidak mengambil tempat, tidak mengambil arah. Tafwid tak? Tafwid kan? Jadi kalau nak tafwid, sebut macam yang Allah sebut. Boleh kita kata yad, wajah, ya Allah kata macam tu, wajhullah, yadullah. Itulah lafaz yang Allah sebut. Jadi kalau tafwid syaratnya adalah kena kekal dalam lafaz tertentu. Lafaz sebutkan, tak boleh diterjemah, tak boleh ditafsir. Sebab kalau diterjemah, makna dia dah lari 100%. Tuan-tuan, tuan-tuan baca buku Ta'wil Mushkilul Quran Imam Ibn Qutaibah. Imam Ibn Qutaibah katakan di situ Quran tak boleh diterjemahkan, tak mungkin diterjemahkan dalam bahasa lain. Kenapa? Sebab bahasa Al-Quran tu walaupun lafaz dia satu tapi mengandungi banyak makna. Banyak makna. Macam tadilah, tangan yang paling panjang, terjemah dalam bahasa Melayu makna dia lain dah. Siapa yang paling panjang tangannya, maknanya paling banyak mencuri. Betul tak? Tapi Arab lain, paling panjang tangannya paling banyak memberi. So, boleh tak diterjemahkan? Tak boleh diterjemahkan sebab makna dia lain. That's why kalau you nak kata lafaz macam Quran, lafaz dalam Quran, istawa alal arsy fis sama, boleh. Tapi yakin dalam hati kita Allah tidak bertempat, Allah tidak berarah. Tapi kalau dah diterjemah, makna dia lain dah. Dia larilah makna dia, betul tak? Dan ulama Imam Ghazali kata macam tu, Imam Sufyan bin Uyainah pun macam tu, tak boleh diterjemah. Kalau kita nak tafwid, tak boleh diterjemah. Kekal dalam lafaz asal dia. Kalau kita nak terjemah juga boleh, tapi dengan takwil macam tadi. Istawa alal arsy maknanya Allah menguasai arsy. Untuk mengingatkan kepada kita bahawa arsy adalah makhluk Allah yang paling besar. Sekiranya Allah boleh tundukkan arsy yang kecil-kecil macam kita lebihlah lagi boleh tundukkan oleh Allah. Macam tadi kan, wala taqul lahuma uf, jangan kata kepada mak ayah. Pun tak boleh, apalagi
pukul, tendang, halau dari rumah, betul tak? Begitu tak apabila Allah mengatakan Allah menguasai arsy. Istiwa di sini mana menguasai, maksudnya Allah mentadbir alam semesta ni sekecil-kecilnya, dari yang besar-besar hingga sekecil-kecilnya. Allah tadbir, urus semua, tak ada yang lepas daripada pentadbiran dan pengamatan Allah Subhanahu wa taala. Itu takwil. You tak nak takwil tak apa, kekal dalam lafaz, jangan terjemah, jangan tafsirkan. Dua perkara saja. Sebab kalau tak dua perkara ni, you akan jatuh pada konsep yang menyimpang daripada maksud sebenar Quran dan Sunnah tersebut. Jelas tuan-tuan? Okey, Imam Al-Khattabi, saya rasa nantilah kita bincang lagi, itu hadis yang kedua, muka surat 85. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Idza qatala ahadukum akhahu falyajtani bil wajh fa innallaha khalaqa Adam ala suratihi." Jika salah seorang kamu memukul saudaranya, maka hindarilah wajah. Sungguhnya Allah menciptakan Adam dalam rupanya. Ini pun agak pelik, sebab rupa tuan-tuan adalah sifat makhluk. Bentuk itu kan sifat makhluk kan. Alam semesta dinyatakan sebagai makhluk Tuhan, walaupun kita tak nampak Tuhan, karena dia ada bentuk. Karena dia ada bentuk. Kenapa? Bentuk tu menunjukkan bahawa dia dibentuk. Bentuk menunjukkan dia dibentuk. Sebab bentuk ni dia ada ukuran tertentu, betul kan? Ada rupa, warna tertentu, detail-detail tertentu. Ini mesti ada orang yang buat. Contoh, kita datang ke surau ni. Ketinggian surau ni adalah 100 meter. Mesti ada orang yang tetapkan 100 meter tu kan? Ya, misalkan. Kenapa tak 200 meter? Kenapa tak 50 meter? Kenapa tak 10 meter? Mesti ada orang yang punya iradah dan kuasa untuk menetapkan bahawa surau ni 100 meter saja. Luas dia 1000 square feet misalnya, square feet. Kenapa 1000? Kenapa tak 1500? Kenapa tak 500? Mesti ada orang yang punya iradah dan kuasa yang menetapkan perkara tersebut. Tak mungkin, okey, saya datang ke surau ni, hebat surau ni, boleh jadi sendiri, dia ambil tempat sendiri, ketinggian sendiri, Itu mustahil kan? Saya datang ke surau, lampu, kenapa lampu buka, lampu sini buka, lampu sana tutup. Memang begitu Ustaz, dia buat sendiri. Lampu ni dia buat sendiri. Dia kadang dia buat dia mati sendiri, dia off sendiri, on sendiri. Ada orang gila nak percaya macam tu lah. Mesti ada, kenapa buka? Mesti ada orang buka. Kenapa tutup? Mesti ada orang tutup. Betul tak? Nah, justru rupa, detail-detail tu menunjukkan bahawa dia ada yang buat. Dia ada yang buat. Apalagi alam semesta ni, kita tengok bulan. Kenapa bulan bulat ya? Kenapa tak segitiga? Mestilah ada orang tetapkan, ada pihak yang tetapkan dia bulat macam tu. Bukan segitiga, bukan bukan square dan lain sebagainya. Dan yang menetapkan perkara itu mestilah mempunyai iradah, kehendak, punya kuasa, punya kemahiran, ilmu dan lain sebagainya. Betul tak? Nah begitu ya, itu sebabnya rupa dia adalah sifat makhluk. Rupa ni saiz, lebar, warna, mesti ada orang yang tetapkan. Dia tak boleh buat sendiri. Betul tak? Nah, Allah Subhanahu wa taala mustahil punya rupa. Sebab kalau kita katakan Allah punya rupa, mesti ada yang membuat. Dan kalau ada yang membuat, maknanya dia bukan Tuhan, dia makhluk. Betul tak? Dan so, ulama sepakat Allah tak ada rupa. Peliknya hadis ni mengatakan Allah menciptakan Adam di atas rupanya, dalam rupanya. Rupa siapa? Adakah rupa Allah ataukah rupa Adam? Para ulama tuan-tuan kebanyakan ulama Hanabilah, mereka mengatakan rupanya ni, dhamir dinya ni kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya Allah ciptakan Adam mengikut rupanya. Bolehkah Allah punya rupa? Kita sebut saja tafwid kepada Allah Subhanahu wa taala. Tadi kita tengokkan mazhab Hanbali tafwid kan? Amiruha kama ja'at. Nabi kata macam tu, jangan tanya apa-apa. Tapi jangan yakini bahawa Allah ada rupa, tak. Ini kita sebut, serahkan makna kepada Allah Subhanahu wa taala.
Betul tak? Mazhab jumhur ulama termasuk ramai muhaddisin, antaranya Ibnu Khuzaimah, Ibnu Hibban dan Ibnu Mandah, walaupun Ibnu Mandah berakidah Hanbali, tetap dalam perkara ini dia pilih rupanya, maksudnya rupa Adam, bukan rupa Allah. Allah ciptakan Adam dalam rupanya, rupa Adam. Apa makna Allah ciptakan Adam dalam rupa Adam ni? Nak bagi tunjuk bahawa Nabi Adam ni ketika dia diciptakan, macam itulah dia jadi. Dia tak macam kita, bermula daripada setitis mani, berkembang menjadi darah, tulang, berubah menjadi tulang bersalutkan daging, baby, dan besar-besar, dewasa sampai 33 tahun, 45 tahun. Betul tak? Nabi Adam tak, dia Allah jadikan dalam rupa 33 tahun sejak Allah jadikan. That's why hadis ini mengatakan Allah menciptakan Adam dalam rupanya Adam tu. Untuk menolak teori, untuk menolak membezakan Nabi Adam dengan makhluk-makhluk manusia-manusia yang lain. Ya tak? Sekaligus membatalkan teori evolusi yang mengatakan bahawa manusia berkembang dari beruk. Betul tak? Tak, Nabi Adam macam tu. Nabi Adam Allah cipta dalam rupanya macam tu. Betul tak? Nah, Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari dalam kitab Al-Ibanah, satu hari nanti kita kena baca Ibanah untuk asatizah, ya. Saya Ibanah, saya sudah buat bacaan Ibanah ni, dan saya pun sudah amati kandungan Ibanah dengan sebaik-baiknya. Sebenarnya dia adalah kitab yang perlu untuk dibaca. Cuma ramai yang tak berani baca sebab tak tahu nak baca macam mana. Tapi insya-Allah nanti satu hari saya akan buat perkara ni. Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari mengatakan dalam kitab Ibanah, dalam muqaddimah dia, laisat lahu suratun tuqal. Dia tidak, Allah Subhanahu wa taala tidak memiliki surah. Ya, surah. Jadi surah dia, Allah tak memiliki surah atau bentuk. Betulkah? Betul ya? Okey, kita pindah ke hadis yang keempat. Sebab hadis rupa pada hadis yang ketiga pun sudah sama, jadi saya tak nak ulas. Hadis yang keempat iaitu muka surat 93. Betul lah? Daripada Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, innallaha la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam, yakhfidul qista wa yurfa'u ilaihi amalul lail qabla amalin nahar wa amalun nahari qabla amalil lail, hijabuhun nur law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqi. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak tidur dan tidak layak baginya tidur. Kenapa? Sebab tidur tanda kelemahan. Kenapa manusia tidur? Penat. Betul tak? Penat mentally dan physically. Orang penat bekerja, kena tidur, perlu untuk kembalikan kesegaran tubuh. Begitu juga orang banyak berfikir, perlu tidur untuk kembalikan lagi kesegaran dalam minda dia, kan. Allah Subhanahu wa taala Maha sempurna. Justru Allah tak tidur. Sama juga Allah Subhanahu wa taala Maha sempurna, Allah tak penat. Dalam Al-Quran macam juga, kan, Allah Subhanahu wa taala tidak boleh ditetapkan sebagai penat dan tak boleh sifatkan sebagai tidur. Dia sentiasa menurunkan dan mengangkat neraca. Neraca ni apa, tuan-tuan? Neraca ni adalah timbangan. Timbangan adalah alat untuk mengukur sesuatu, kan? Allah setiap hari. Jadi kalau bayangan, kalau ada manusia ni, dia cuba nak bagi sesuatu, dia akan ukur dulu. Ukur ke si fulan, bagi dia 5 gram. Si fulan kasih dia 10 gram dan lain sebagainya. Jadi Allah Subhanahu wa taala selalu menurunkan, sentiasa menurunkan dan mengangkat neraca. Maksudnya Allah turunkan rezeki dengan kadar yang telah ditetapkan. Kadar ditetapkan. Jadi ada yang kadar dia tinggi, ada yang kadar dia rendah. Tinggi, rendah, tinggi, rendah. Selalu macam tu. Rezeki dalam bentuk harta, rezeki dalam bentuk anak, rezeki dalam bentuk ilmu, semua ada kadar masing-masing.
Allah yang tetapkan itu semua. Diangkat kepadanya amalan malam sebelum amalan siang, dan amalan siang sebelum amalan malam. Jadi amalan kita ni hari-hari direport kepada Allah Subhanahu wa taala. Siang, amalan siang direport kepada Allah pada malam hari, amalan malam direport kepada Allah pada siang hari. Kenapa tak direport setiap saat? Sebab bagi peluang nak taubat. Siapa tahu dia bermaksiat awal siang, akhir siang dia taubat, betul tak? Ketika dia bertaubat awal malam, ke akhir malam dia bertaubat. Dan Allah dibagi report, bukan Allah tak tahu, Allah tahu. Cuma report ni nak tunjuk bahawa malaikat pun nampak. Ada orang yang tulis nampak. Agar bukan cuma Allah saja yang tahu, orang ramai pun tahu, malaikat-malaikat pun tahu. Justru tuan-tuan ni terkenal saya rasa di kalangan para malaikat ni semua. Ya tak? Siang ni ada report kepada Allah Subhanahu wa taala, malaikat report sehari ini si fulan hadir kelas majlis ilmu dari pagi hingga pukul 5 petang. Penat-penat dia tetap, walaupun kaki dah pegal-pegal tapi dia kekal itu waktu. Report kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya nak tunjuk kehebatan kita kepada para malaikat. Kalau setakat Allah nak tahu saja tak perlu malaikat ni kan. Allah tak perlu malaikat nak report, Allah pun tahu. Tapi tujuannya adalah untuk pertama archiving dia bagus, yang kedua adalah agar malaikat pun tahu kita. Nak tunjuk kan, dulu aku kata manusia ni waktu aku nak ciptakan, kau kata ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Awak nak buat manusia yang suka tumpah darah ke, nak bunuh. Ada orang mengaji dari pagi petang kan. Walaupun di Israel sana orang bunuh orang, tapi di sini ada tempat orang mengaji. Diangkat kepadanya amalan malam sebelum amalan siang, dan amalan siang sebelum amalan malam. Hijabnya adalah cahaya. Ini yang kita bincangkan, hijab. Hijabnya adalah cahaya. Maknanya Allah terhijab ke? Sebenarnya kenapa kita tak mampu melihat Allah pada hari ini? Ya, akidah Ahlussunnah wal Jamaah tuan-tuan ya. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah, manusia boleh tengok Allah. Boleh tengok Allah Subhanahu wa taala. Dan di akhirat nanti confirm kaum mukminin akan tengok Allah Subhanahu wa taala. Di dunia macam mana? Mereka tak mampu. Bukan tak boleh, mustahil, bukan tak mustahil. Bukan mustahil tak mampu secara akal. Akan tapi mereka tak mampu, mereka bukan tak boleh melihat Allah, tapi mereka tak mampu melihat Allah. Sebab mata kita tidak diberikan kemampuan untuk melihat. Jangankan melihat Allah Subhanahu wa taala, tengok matahari pun mata dah sakit kan. Jadi mereka tak punya kemampuan untuk melihat Allah Subhanahu wa taala. Di akhirat nanti Allah bagi kemampuan tu untuk melihat Allah Subhanahu wa taala, sebab mereka masuk surga untuk kekal, ya kan? So mata pun mata kekal, telinga kekal. So Allah bagi kemampuan untuk melihat Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Ya tak? Di dunia tak, kita fana, kita berakhir dengan kematian. Nah, kemampuan untuk kemampuan untuk melihat itulah yang disebut sebagai hijab. Ya tak? Kemampuan untuk melihat itulah disebut sebagai hijab. Bukan maknanya hijab secara bahasa maknanya adalah penutup, tuan-tuan. Macam tudung saji, ini ada makan kita tutup dia sebagai tudung saji itu kan. Kalau Allah terhijab maknanya penutup macam tu, ini bermakna bahawa hijab lagi besar daripada Allah kan. Secara logik macam tu. Justru tak boleh ada pahaman macam tu. Kita bukan mengatakan Allah terhijab, bukan hijab maknanya Allah yang terhijab, tapi kita yang terhijab. Kita yang terhijab. Kita memang terhijab lah. Allah Subhanahu wa taala tidak terhijab. Nah, that's why walaupun disebutkan hijabnya adalah cahaya, ini bukan hijab menutupi Allah Subhanahu wa taala, tapi hijab menutupi kita semua sebagai makhluk. Sekiranya hijab itu terangkat, niscaya keagungan wajahnya akan membakar semua makhluk yang tercapai oleh pandangannya. Jadi kalau Allah buka sekarang tu hijab, tak ada makhluk yang boleh bertahan di atas muka bumi ini. Semua hancur, terbakar karena kemuliaan dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya tak boleh dilihat di
dunia, nanti akan terlihat di akhirat. Di Quran Nabi Musa pernah minta kepada Allah untuk lihat Allah kan. Nabi Musa minta agar diperlihatkan Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah, lan tarani, engkau tak akan mampu untuk melihat aku, tapi tengok nih gunung. Kalau gunung ni boleh bertahan, engkau boleh tengok. Falamma tajalla lil jabali ja'alahu dakka. Apabila Allah bertajalli kepada gunung, gunung pun luluh lantak, hancur. Wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa pun pingsan. Tengok, tak boleh mampu untuk di atas muka bumi ini. Nanti di akhirat kita confirm akan melihat Allah Subhanahu wa taala. Okey, kalimat dalam dalam hadis ni juga disebutkan wajah Allah kan, la ahraqat subuhatu wajhihi, maka niscaya keagungan wajahnya akan membakar. Apa makna wajah di sini? Menurut para ulama, wajah di sini maknanya adalah zat Allah Subhanahu wa taala. Sebab zat Allah, tuan-tuan, tidak terbagi-bagi kepada bagian-bagian. Manusia terbagi-bagi. Ada wajah, ada tangan, ada kaki, ada badan, ada lambung, ya kan? Tapi Allah, kita katakan Allah Ahad. Allah, qul huwallahu ahad. Ahad maknanya satu, tak berbagi. Satu, tak berbagi. Justru kalau Allah sebutkan wajah Allah, jangan bayangkan ada satu bagian yang namanya wajah, ada satu bagian maknanya anggota tubuh yang lain. Tak. Sesuai para ulama, ada dua pendekatan di sini. Sama ada yutafwid, sebut je, jangan cakap apa-apa, betul tak? Serahkan kepada Allah. Atau nak takwil, tafsir. Tafsirnya macam mana? Wajah di sini maknanya zat. Wajah di sini maknanya zat. Macam kita, tuan-tuan, dalam salat kita kata apa? Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Saya hadapkan wajah saya kepada pencipta langit dan bumi. Wajah jaga atas seluruh tubuh kita, seluruh kita, betul tak? Bahkan wajah ni kalau kita solat berpaling sikit tak batal, tapi kalau badan kita berpaling batal, betul tak? Atau wajah maknanya adalah keseluruhan saya. Saya hadapkan seluruh saya, tubuh, badan, perhatian, kesedaran kepada Allah Subhanahu wa taala. That's why wajah maknanya keseluruhan. Nah, begitu juga apabila sebut wajah Allah, maknanya adalah zat Allah Subhanahu wa taala. Allah satu, tidak berbagi. Itu kalau nak takwil. Kalau takut takwil tak apa, sebut je, jangan cakap apa. Cuma jangan bayangkan ada wajah, ada kaki, ada tangan dan sebagainya. Itu tak berbeza-beza, betul tak? Okey. Hadis yang kelima, selendang keangkuhan. Muka surat, penjelasan yang lain banyak, tuan-tuan, saya tak boleh ulas di sini, boleh baca sendiri dalam buku saya. Sekarang muka surat 98. Selendang keangkuhan daripada Abu Musa radhiyallahu anhu, bahawa Nabi SAW bersabda, jinanul firdausi arba' sintani min zahabin hilyatuhuma wa aniyatuhuma wa ma fihima wa sintani min fiddatin aniyatuhuma wa hilyatuhuma wa ma fihima wa laysa bainal qaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim azza wa jalla illa ridaul kibriya'i ala wajhihi fi jannati adn wa hadhihi al-anharu tashkhabu min jannati adn thumma tasda'u ba'da dhalika anhara. Surga Firdaus, kata Nabi, terdiri daripada 4 surga. 2 surga terbuat daripada emas, semua pinggan dan seisinya. 2 surga terbuat daripada perak, semua pinggan dan seisinya. Ini surga Firdaus, teman-teman. Mudah-mudahan Allah jadikan kita ahli surga Firdaus. Tiada yang menghalangi ahli surga daripada memandang Tuhan mereka selain selendang keangkuhan di wajahnya di surga Aden. Jadi kata Nabi SAW, nanti apabila kita masuk ke dalam surga, kita menikmati semua keindahan surga, baru kemudian sekian lama Allah akan menzahirkan dirinya kepada kita untuk kita boleh nampak direct Allah Subhanahu wa taala. Jadi lepas berapa lama kita dalam surga tu? Padahal kalau Allah berkehendak kita masuk surga boleh terus nampak Allah. Tapi Allah tak buat macam tu. Kenapa? Ada ridaul kibriya, ada selendang keangkuhan yang menghalangi kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya tak?
Nah, selendang keangkuhan ni maksudnya apa? Adakah selendang macam rida tu, bahasa Arab kan selendang kan? Kain yang kita pakai itu kan, itu namanya rida. Adakah rida tu kain, ada satu lembar kain yang menutupi wajah Allah Subhanahu wa taala, zat Allah Subhanahu wa taala? Taklah macam tu kan. Tadi kita cakap hijab tak mungkin menutup Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau hijab menutup Allah, maknanya hijab lagi besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ridaul kibriya, selendang keangkuhan, apa maksud dia? Kata Imam Baihaqi, perkataan selendang keangkuhan maksudnya sifat keangkuhan. Dalam bahasa Arab tuan-tuan, sifat sering digunakan dengan kalimat pakaian. Contoh, walibasut taqwa zalika khair. Betul tak? Pakaian takwa. Maksudnya apa? Sifat takwa kan? Justru pakaian-pakaian ni kejap. Justru pakaian-pakaian ni, pakaian-pakaian sering makna pakaian tu makna sifat. Betul tak? Libasut taqwa, pakaian takwa. Maksudnya sifat takwa. Begitu juga kalimat ridaul kibriya, maksudnya sifat keangkuhan. Jadi kalau bukan karena sifat keangkuhan Allah Subhanahu wa taala, ahli syurga dah boleh nampak Allah sejurus mereka masuk ke dalam surga. Tapi karena keangkuhan Allah Subhanahu wa taala, mereka tak terus nampak kita. Ini dalam istilah kita, tuan-tuan, ini macam mungkin bahasa saya nak mudahkan, ini nak tunjuk bahawa Allah bukan nak murah. Bila-bila masa orang nak tengok kalau barang ni, tuan-tuan, kalau barang yang nampak aja murah, tapi barang yang ditutup, ya kan, kemudian disimpan di tempat yang rapi, you bayar dulu baru nampak, baru itu mahal kan, ya kan. Itu juga macam orang selalu kata perempuan kalau dedah aurat saja murah sangat. Semua orang tak payah kahwin pun boleh nampak dia. Tapi kalau perempuan yang baik-baik tertutup aurat dia, you kahwin dulu, lepas akad nikah, cakap sama ayah aku, sama kabul selamat ijab kabul, baru boleh nampak. Itulah ridaul kibriya. Agar tak nampak murah, agar tak nampak senang sangat nak jumpa Allah Subhanahu wa taala. Nak jumpa PM pun susah, nak buat janji ni, janji itu, tak akan nak jumpa Allah susah, senang betul tak? That's why proses tu disebutkan dibuat kiasan sebagai ridaul kibriya, selendang keangkuhan. Cantik itu bahasa Nabi. Sangat cantik. Bahasa Nabi sangat cantik untuk menggambarkan perkara yang sangat hebat berkenaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan boleh nampak lagi penjelasan dalam buku saya. Okey, hadis yang ke-6. Memandang Allah Subhanahu wa taala, muka surat 102. Daripada Jarir bin Abdullah Al-Bajali, suatu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandang bulan purnama. Baginda lalu bersabda, "Innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadzal qamar, la tudammuna fi ru'yatihi, fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha faf'alu." Sesungguhnya kamu akan memandang kepada Tuhanmu sebagaimana kamu memandang kepada bulan purnama. Tiada kesamaran dan keraguan pada saat melihatnya. Jadi kata Nabi, ini janji Nabi sallallahu alaihi wasallam pada kita, pada kaum mukminin ahli syurga, orang yang setiap saat menyembah Allah dengan hati yang rindu nak jumpa Allah. Betul tak? Satu hari kabar gembira untuk awak semua, engkau akan jumpa dengan yang dirindui itu. Sebab hati manusia tidak mungkin merindukan sesuatu yang mustahil. Allah bagi kita fitrah untuk rindu kepada sesuatu, maknanya sesuatu itu ada. Tak mungkin kita merindukan sesuatu yang tak ada kan. Nah, justru ketika hati manusia rindu kepada Allah, Allah wujud. Dan bahkan kata Nabi, bukan cuma wujud, awak boleh nampak. Bayangkan keindahan tu. Bahkan dalam hadis disebutkan bahawa keindahan memandang Allah, kenikmatan memandang Allah adalah kenikmatan yang paling nikmat yang pernah didapatkan oleh seorang manusia. Dia masuk surga, nikmat, pelbagai keindahan surga di luar kuasa kita, imajinasi kita.
tapi memandang Allah Subhanahu wa taala jauh lebih nikmat. Jadi para ulama selalu mengharapkan untuk mendapatkan memandang Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat. Nah, kata Nabi, kita akan memandang kepada Tuhan sebagaimana kamu memandang kepada bulan purnama. Apa maksudnya? Adakah Allah macam bulan purnama? Nauzubillah, jangan bayang macam tu. Betul tak? Itu pandangannya imajinasi yang silap atau konsepsi yang silap berkenaan Allah Subhanahu wa taala. Yang Nabi maksudkan adalah kamu memandang Allah macam memandang bulan, maknanya pandangan kita tu sejuk. Tak macam kita pandang matahari silau, betul tak? Kalau Nabi katakan memandang Allah macam matahari, sakitlah kalau gitu, tak boleh, nampaklah kan. Itu bukan kenikmatan, itu siksaan. Coba tuan-tuan tengok matahari sekarang. Tapi memandang bulan nikmat, indah gitu kan, syahdu. Tengok, sedapnya kita pandang bulan macam tak boring-boring, tak bosan-bosan memandang bulan, ya kan? Nah, begitu juga apabila kita memandang Allah Subhanahu wa taala, pemandangan kita yang diserupakan adalah bentuk pemandangan kita, bukan diserupakan Allah dengan bulan. Betul, baca Quran, baca hadis kena betul. Dari mengikut pandangan para ulama, jangan kita pandai-pandai baca hadis akhirnya salah faham pula kan. Jadi yang dimaksud adalah keserupaan pemandangan tu. Keserupaan pemandangan tu, bukan keserupaan Allah dengan rembulan. Ini dikatakan oleh ramai para ulama, antaranya Imam Sahal bin Abdullah Tustari, seorang sufi yang terkenal, berkata, yanzuru ilaihi ta'ala al-mu'minuna bil absar min ghairi ihatah wala idraki nihayah. Kaum mukminin akan melihat Allah dengan pemandangan mereka tanpa batas dan tanpa akhir. Jangan bayangkan kalau memandang Allah maknanya Allah ada di depan kita, di atas kita, di mana. Jangan bayang macam tu. Itu adalah membayangkan Allah macam makhluk, betul tak? Sebab para ulama ingatkan, kita memandang Allah tidak dalam tempat tertentu, menghadap tertentu dan lain sebagainya. Bagaimana caranya? Macam mana pula? Nanti kita tengok sendiri, betul tak? Ini kita percaya apa yang Nabi kata. Ini Nabi kata macam tu, kita percaya macam tu. Tapi kita yakin Allah Subhanahu wa taala tidak bertempat, tidak berarah, ya tak? Dan tidak memerlukan jarak. Kalau kita mandang sesuatu, jarak terlalu dekat tak nampak, terlalu jauh pun tak nampak. Jangan bayang macam tu tentang Allah Subhanahu wa taala. Itu makhluk. Allah berbeza, betul tak? Allah berbeza daripada makhluk. Yang pasti adalah Nabi kata kita memandang Allah dan kita akan memandang Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang dikatakan. Hadis yang ketujuh, muka surat 108. Okey, sebelum tu tuan-tuan coba baca muka surat 107. Imam Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali berkata 107, wa kullu man lam ya'rifillah fid dunya fala yarahu fil akhirah, wa kullu man lam yajid lazzatal ma'rifah fid dunya fala yajidu lazzatan nazari fil akhirah, id laisa yusta'nafu li ahadin fil akhirah ma lam yashabuhu fid dunya wala yahsudu ahadun illa ma zara. Setiap orang yang tidak kenal Allah di dunia, dia tidak akan melihatnya di akhirat. Manusia di dunia tak kenal Tuhan, jangan harap nak tengok Allah di akhirat. Sebab melihat Allah adalah ganjaran bagi orang yang beriman. Justru orang kafir akan dihijab, ya kan? Kalla innahum an rabbihim yauma idzin lamahjubun. Orang kafir akan dihijab. Kenapa? Mereka di dunia pun tak kisah dengan Tuhan, akhirat Tuhan tak kisah dengan mereka, betul tak? Di dunia mereka tak ada minat nak kenal Tuhan, di akhirat Allah tak minat nak tengok dia. Sama. That's why kata Imam Ghazali, setiap orang hanya akan menuai apa yang dia tanam. Dulu awak buat apa, itu yang awak dapatlah. Nah, kata Imam Ghazali, setiap orang yang tidak mengenal Allah di dunia, dia tidak akan melihatnya di akhirat. Dan setiap orang yang tidak pernah merasai kelezatan mengenal Allah di dunia, dia tidak akan merasai kelezatan memandang Allah di akhirat. Dia tak pernah menikmati indahnya kenal Tuhan. Dia tak akan menikmati indahnya memandang Tuhan.
Justru tuan-tuan, siapa yang punya kelebihan untuk memandang Allah lebih nikmat, lebih lama, adalah orang yang di dunia paling banyak nak kenal Tuhan. Sekarang kita nih, kenapa kita datang kemari? Untuk nak kenal Tuhan kan? Saya nak kenal Tuhan, saya nak kenal Allah Tuhan saya nak agar ibadah saya lebih nikmat dan sebagainya. Kenikmatan di dunia. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu dia berkata, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nas fa asna 'ala Allah bima huwa ahlu thumma dzakara dajjal faqala inni la unzirukumuhu wa ma min nabiyyin illa anzara qauman laqad anzara nuhun qaumahu walakinni aqulu lakum fihi qawlan lam yaqulhu nabiyyun liqaumihi ta'lamuna annahu a'war wa anna Allah laysa bi'a'war. Suatu hari Rasulullah SAW berdiri di hadapan manusia, baginda memuji Allah dengan pujian sayangnya, lalu bercerita tentang Dajjal. Baginda bersabda, aku memperingatkan kamu dengannya. Tidaklah seorang nabi melainkan dia memperingatkan kaumnya tentang Dajjal. Jadi Nabi ingatkan Dajjal. Dajjal ini dari dulu Nabi ingatkan, hati-hati Dajjal, hati-hati Dajjal. Dan itu termasuk Nabi kita yang terakhir. Nabi ingatkan. Nuh telah memperingatkan kaumnya, akan tapi aku akan mengatakan sesuatu yang tidak pernah dikatakan Nabi terdahulu kepada kaumnya. Ketahuilah bahwa dia buta sebelah mata akwar, bahwa dia akwar. Akwar ini tentu secara bahasa maknanya adalah orang punya dua mata, satu boleh buka, satu tak boleh buka. Itu namanya akwar. Kata Nabi, Dajjal akwar dan Allah tidak akwar. Allah tidak akwar. Apa makna hadis ini kalau kita paham secara literal? Maknanya Allah punya dua biji mata. Allah punya dua mata. Macam Dajjal. Dajjal berdua mata, Allah punya dua mata. Mata Dajjal satu tak boleh berfungsi, mata Allah dua-dua berfungsi. Itu secara literal kita. Itu sebabnya setengah ulama ada yang menetapkan dengan hadis ini bahwa Allah punya dua mata. Padahal Quran semua dua mata. Ada lafaz Quran kata Allah dua mata. Ada lafaz ain ataupun ayun. Ada dua, ain ataupun ayun. Ada satu mata ataupun banyak mata. Nah, Ahlussunnah wal Jamaah terkuat menetapkan, ada khilaf bahwa Ahlussunnah wal Jamaah menetapkan Allah melihat. Kita katakan sama basar maknanya melihat kan. Tapi kata Ahlussunnah wal Jamaah, Allah melihat tanpa alat. Manusia melihat dengan alat. Manusia dengan biji mata melihat, mendengar dengan telinga. Allah mendengar tanpa alat. Allah melihat tanpa alat. Justru apabila mereka berbincang berkenaan dengan mata, maknanya dia sebenarnya adalah gambaran untuk penglihatan Allah Subhanahu wa taala. Cuma dikiaskan dengan mata. Jadi kalimat mata adalah kiasan untuk pendengaran, penglihatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru Allah Subhanahu wa taala melihat dan Allah Subhanahu wa taala punya ain, punya mata ya, tapi maknanya adalah penglihatan. Dia bukan bayangkan dia ada satu alat tertentu untuk melihat. Tak seperti itu. Kalau nak tetapkan juga ain, dia kena tafsir macam tadi. Kita sebut ain. Makna serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu pendekatan yang pertama. Pendekatan yang kedua aku yang tadi, ain maknanya adalah penglihatan, dia bukan mata. Bukan alat mata yang mesti ada hitam, putih, pupil dia, kornea dia dan sebagainya. Dia alat untuk melihat mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Lalu kalimat Allah Dajjal aqwa. Secara bahasa tadi maknanya adalah orang yang punya dua mata, satu tak boleh melihat kan. Itu secara bahasa deh, secara asal ya. Tapi kata Imam Nawawi, makna dia jangan maknakan macam itu. Aqwa di sini maknanya aib. Jadi makna asal akwar tak boleh nampak sebelah mata, itu makna asal. Tapi makna lain akwar adalah aib. Dia ambil daripada kalimat aurah. Aurah akwar, tidak. Aurah akwar. Nah, justru apa maksud ucapan Nabi, sabda Nabi SAW bahwa Allah tidak akwar?
sesungguhnya Al-Masih Dajjal cacat sebelah mata, maknanya Allah Subhanahu wa taala Maha suci dari semua sifat baharu dan kekurangan. Jadi akwar di sini jangan terjemahkan dengan sebelah mata, tapi terjemahkan akwar di sini dengan kurang, aib, cacat, ya kan? Cacat. Akwar adalah cacat atau aib. Makna Allah tidak akwar, maknanya Allah tidak mengandungi kecacatan. Sedangkan Dajjal cacat rupa dia sangat nampak. Dari muka kita sudah nampak, ini cacat. Dan jelas sangat bukti bahwa dia mengandungi kecacatan. Justru apabila dia datang nanti mengaku aku adalah Tuhan, jangan percaya. Kalau sangat kenapa percaya? Muka pun nampak dia cacat. Kalau dia Tuhan, dia mesti tidak cacat sebab Allah laisa bi'am. Allah tidak cacat. Allah tidak mengandungi kekurangan. Jelas sebenarnya itu makna tafsiran Imam An-Nawawi yang hebat ini Imam seorang ulama yang disepakati oleh semua kalangan sebagai orang yang sangat alim, sangat saleh, sangat pakar dalam berbagai ilmu agama. Hadis yang ke-9. Nampak gaya kita berhakam. Satu 24, keselan 124 daripada Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu Rasulullah SAW bersabda, Inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil-lail liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul lail hatta tatlu'a asy-syamsu min maghribin nahar. Sungguhnya Allah azza wa jalla membuka tangannya pada waktu malam untuk menerima taubat pelaku dosa di siang hari. Dia membuka tangannya pada waktu siang untuk menerima taubat pelaku dosa di malam hari. Semua ini terus berlaku hingga terbit matahari dari arah barat. Oke, kita coba ketepikan dulu perbahasan berkenaan dengan hadis sifat. Kita nak nampak apa message utama Nabi. Jadi kalau Nabi cakap kepada kita pada hari ini, katakan Allah membuka tangannya untuk pelaku dosa di waktu malam, dan Allah membuka tangannya untuk pelaku dosa di waktu siang, dan perkara itu akan berdosa hingga ke akhir zaman. Apa poin utama Nabi nak disampaikan kepada kita? Apa message utama Nabi? Galakan untuk taubat. Tak ada poin. Okay. Maksud utama Nabi adalah nak menetapkan Allah punya tangan. Siapa akan itu? Betul. Itu sebabnya mazhab salaf kata Imam Baihaqi tadi, maksud utama Nabi itulah yang dipahami oleh salaf. Dia tak fokus kepada isu-isu bentuk-bentuk perkataan secara spesifik. Dia nak poin utama dia. Itu sebabnya bila dengar kata ini, dia bukan nak kata Nabi, nak kata Nabi Allah punya tangan. Cuma yang mereka paham Nabi bukan nak kata itu. Nabi nak kata kita peluang taubat akan terus terbuka setiap hari, setiap malam sampai akhir zaman. Kalau kita fokus kepada message utama Nabi macam ini sejak dulu sampai sekarang, tak ada lain-lain. Tak perlu berkelahi pun. Yang ada adalah kita sebarkan rahmat. Tengok orang yang berdosa, tengok katakan awal dengan putus asa. Taubat selalu buka. Karena ada orang berdosa, dia tonton, dia rasa berdosa sangat. Memanglah manusia ni dia punya hati nurani. Dia punya hati nurani, dia punya fitrah. Apabila dia buat salah, dia rasa salah. Mungkin dia coba abaikan fitrah dia, sebab dia tak biasa atau kawan-kawan malu juga dengan kawan. Sebab biasanya orang berdosa ni karena peer pressure tu kan. Kawan-kawan buat semua takkan saya tak buat ni. Semua merokok saya tak merokok tak sedap, semua minum arak saya tak merokok tak minum arak tak sedap, malu dan sebagainya kan. Pada awal kita rasa dosa, tapi lama-lamaan dia akan tutupi fitrah tersebut. Tapi satu hari nanti Allah boleh buka semula fitrah. Dia akan rasa macam malu sangat. Dan sampai pada satu keadaan di mana dia rasa macam Tuhan mungkin tak akan ampunkan saya, dosa saya terlalu banyak besar, saya kotor sangat. Nah mungkinlah Allah taubat bagi
peluang untuk taubat. Dan kisah kenal dengan orang yang bunuh 99 orang macam itu kan. Dia datang kepada rahib dan dia katakan saya terbunuh 99 orang. Saya rasa ini dosa yang tak diampuni lah. Dia banyak sangat kan. Dia belum tahu katanya dah bunuh 100 ribu orang lebih. Dia baru 99. Rasa macam salah sangat. Dia jumpa terakhir dia katakan ada tak peluang taubat? Oh, rahim ini pun tak pandai. Dia kata awak kesenangan dengan orang dosa betul-betul ya tak. Tak ada taubat buat awak. Dia pun marah, tambah di 100. Itulah hati-hati berfatwa tentang ilmu bagaimana silam hari bulan kita kena tembak oleh orang. Nah, apabila dia pergi kepada orang yang alim, baru orang ini bagi tahu dia siapa yang betul taubat. Allah buka taubat. Nah, ini hadis menyokong perkara itu. Message utama Nabi adalah jangan pernah tutup itu taubat. Peluang orang seburuk apapun, dosa sebesar apapun, jangan kata you ahli neraka. Kalau pernah dia masih ada nafas, ada peluang untuk taubat. Ada nafas, ada peluang untuk taubat. Itu idea dia, betul tak? That's why message Islam cantik. Pada zaman salaf dulu Islam menyebar cepat, laju sangat. Macam yang berlaku sekarang di barat. Apabila perbincangan fokus pada mazhab-mazhab ni kan, aliran-aliran ni, dakwah keluar. Tapi apabila perbincangan kita kepada fokus kepada mazhab-mazhab, akhirnya stuck dalam perbincangan itu. Dalam tempat kita pun telah bisa sesuatu lain. Cuma dalam nampak kecintaan Islam. Oke. Itu peluang utama, message utama nih. Tapi kita terpaksa bincang juga apabila orang telah silap paham. Orang telah keliru, katakan ini menunjukkan ada sifat tangan yang seolah-olah dia adalah anggota tubuh atau penetapan anggota tubuh bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru terpaksa kita explain. Tadinya Imam Nawawi kata dalam kitab Sahih Muslim, "Fabastul yad isti'aratun fi qabulit taubah." Membuka tangan maknanya adalah isti'arah atau kiasan untuk penerimaan taubat. Nanti kita juga kan, kalau ada orang kata, "Ustaz, boleh tak saya balik lagi mengaji sama Ustaz?" Oh, silakan. Saya akan sambut dengan tangan terbuka. Boleh tak? Allah membuka tangan untuk menunjukkan bahwa penerimaan itu penerimaan seluas-luasnya. Itu kiasan sangat cantik dibuat oleh Allah Nabi untuk menggambarkan sifat kemurahan dan penerimaan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis ke-10. Muka surat 128. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Yaminullahi mal'a la yaqifuha nafaqah sahatul laili wan nahar wa qala ara'aytukum ma anfaqa mundu khalaqas samai wa as-samaa wal ard fa innahu lam yakun ma fi yaminihi qala wa 'arshuhu 'ala al-ma' wa bi yadihi al-ukhra al-mizan yahdiru wa yarfa'." Tangan kanan Allah sangat penuh. Ini juga menunjukkan seolah-olah menunjukkan Allah ada tangan yang satu kanan. Kalau ada tangan kanan maknanya ada tangan kiri, betul? Kanan ke kiri. Itu secara seolah-olah, secara literal lah kita baca. Akan tapi kalau kita tengok secara penjelasan ulama akan sebutkan bahwa yamin dalam bahasa Arab menunjukkan makna kemurahan, pemberian yang banyak, keberkahan, itu namanya yamin. Keberkatan itu namanya yamin, dan kekuatan pun yamin. Justru apabila Nabi mengatakan yaminullahi mal'a, tangan kanan Allah sangat penuh, maksudnya apa? Pemberian Allah sangat banyak. Allah Maha Pemurah, Allah Maha Pemberi.
La yadhibuha sadaq, la yadhibuha nafaqah. Perbelanjaan tidak berkurang, dia tidak berkurang karena perbelanjaannya. Walaupun hari-hari Allah bagi rezeki, perbendaharaan Allah tak berkurangan sedikit pun. Itu yang ketika disampaikan oleh Nabi SAW menggambarkan hebatnya dan kayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari-hari bagi kepada makhluk berbilion-bilion manusia, seluruh makhluk semua dijamin rezekinya oleh Allah. Tapi tak berkurangan sedikit pun rezeki Allah. Kata Nabi, dia selalu mencurahkan pemberian pada waktu siang dan malam. Dan kita bersabda, tahukah kamu berapa banyak yang telah dia belanjakan sejak mencipta langit dan bumi? Semua itu tidak mengurangi apa yang berada di tangan kanannya. Tangan kanan maknanya di sini kekayaan, kemuliaan, keberkatan. Justru tuan dalam walaupun kita saya ingatkan satu perkara, walaupun kita mentakwil kalimat-kalimat tertentu, ingat takwilan tidak rigid. Kita tak boleh takwil tangan itu semua dengan kekuatan. Dia tetap diletakkan mengikut konteks dia. Ayat ini untuk ayat dia, semantik dia, ayat dia. Kadang tangan bermakna pemberian, kadang tangan bermakna kekuatan, terpulang kepada konteks dia. Berikan tangan Anda kepada yang memerlukan, maknanya kan kuat. Tapi kalau gunakan tangan Anda untuk menghalang kemungkaran, maknanya kekuatan, kekuasaan. Jangan diceritakan makna tangan di sini adalah pemberian. Tak macam itu semua. Sesuai takwil ini kena kembali kepada kemahiran bahasa kita yang mengikut konteksnya. Nah, tangan kanan di sini maknanya adalah betul konteks bicara tentang apa? Kekayaan Allah, kemurahan Allah, pemberian Allah, ya kan? Itu tangan kanan Allah maksudnya kekayaan milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, hadis yang berikutnya. Hadis yang ke-11 yaitu 131 daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yaqbillahu 'azza wa jalla as-samawati yawmal qiyamah, thumma ya'khudhuhunna bi yadihi al-yumna, thumma yaqul ana al-malik, aina al-jabbarun, aina al-mutakabbirun, thumma yahmil al-aradina bi shimalihi, thumma yaqulu ana al-malik, aina al-jabbarun, aina al-mutakabbirun." Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah melipat semua langit pada hari kiamat, lalu mengambilnya dengan tangan kanannya. Dia lalu berfirman, "Akulah Raja, di manakah para penindas, di manakah orang-orang yang angkuh?" Dia lalu melipat bumi dengan tangan kirinya. Dia berfirman, "Akulah Raja, di manakah para penindas, di manakah orang-orang yang angkuh?" Oke, apa poin utama hadis ini? Kalau tuan-tuan pakai mazhab salaf, latihan yang betul-betul saya ingin protes. Uraikan hadis ini mengikut mazhab salaf. Apa poin utama dia yang akan disampaikan? Apa message utama dia? Pertama, nak tunjukkan kekuatan, kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, nak tunjukkan bahwa orang-orang yang angkuh sangat hari ini, yang berpuasa pada hari ini, pada hari itu Allah akan kejar dia. Awak dulu berpuasa sangatlah nih. Sekarang saatnya aku yang paling berpuasa. Mana dia orang-orang yang angkuh dan sombong tuh? Dia yang akan pertama kali dikejar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuan utamanya adalah untuk menghalang agar kita jangan angkuh walaupun kita berpuasa, agar kita jangan zalim ketika kita berpuasa, sebab ada yang lebih kuasa, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Message penting. Ini kena latihan untuk ambil message utama dalam setiap hadis. Poinnya sekarang adalah hadis ini menyebutkan tangan kanan dan tangan kiri. Coba kita tengok konteks ayat dia. Kira-kira apa makna yang sesuai untuk kita tafsirkan. Allah melipat semua langit pada hari kiamat lalu mengambilnya dengan tangan kanannya. Tangan kanan menunjukkan apa? Simbolik untuk power.
Sebab antara langit dan bumi, langit yang lebih banyak dan lebih luas, bumi kecilnya. Langit yang sangat luas dan sangat hebat. Allah melipat dia dengan tangan kanannya, maksudnya kekuatan Allah meliputi semua itu. Tidak walaupun seluas apapun mereka, kekuatan Allah lebih kuat daripada itu. Lalu juga Allah menyebutkan tangan kirinya. Allah melipat bumi dengan tangan kirinya. Ini untuk menunjukkan bahwa bumi ini lebih kecil daripada langit. Jadi tak diperlukan tangan kanan untuk melakukan untuk melipat bumi ini simple saja. Itu kalau kita sahihkan kalimat tangan kiri. Sebenarnya tuan-tuan, tangan kiri adalah selalu diasosiasikan dengan kelemahan. Kanan kiri, kanan kuat, kiri lemah. Dan sebutan tangan kiri tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis sahih yang lain, tak ada dalam ijma. Tak ada ijma ulama katakan Allah punya tangan kiri. Hadis ini satu-satunya yang menyebutkan tangan kiri bagi Allah Subhanahu wa taala. Justru kita kena cek dari segi kalau kita buat takhrij dan lain sebagainya, kita buat penilaian riwayat, kita kenapa sebenarnya sebutan tangan kiri ini hanya disebutkan oleh seorang ulama saja, yaitu seorang perawi saja, yaitu Umar bin Hamzah. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Usama dari Umar bin Hamzah kepada Saleh bin Umar dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanya Umar bin Hamzah saja yang disebutkan tangan kiri. Sedangkan perawi yang lain daripada jalur sanad yang sama, mereka tak sebut tangan kiri. Ini menunjukkan bahwa lafaz ini tidak diyakini berasal daripada Nabi. Sebab kalau dia berasal dari Nabi akan diriwayatkan oleh semua riwayat, semua perawi tanpa khilaf. Tapi itu untuk terlalu detail, tentu nanti ambillah khusus tahfiz dengan saya lepas ini boleh dapat. Satu hari kita tahfiz hadis tengok cuma anak. Tapi poinnya sekarang adalah riwayat ini hanya disebutkan oleh satu orang perawi, diriwayatkan oleh ramai orang ulama, tetapi satu orang bersendirian dalam riwayat hadis ini, dan dia adalah Umar bin Hamzah. Justru Imam Baihaqi berpandangan sebutan tangan kiri dalam hadis tersebut tidak sahih berasal daripada Nabi. Hadis tersebut tidak sahih berasal daripada Nabi. Riwayat yang lain hanya menyebutkan tangannya saja. Jadi walaupun ada dalam hadis, para ulama itu terlalu teliti. Dia tengok nak bincang tentang sifat Allah ini, dia kena dalil yang kuat, mesti sahih. Sebab ini berkaitan dengan prinsip utama agama Islam, kan? Bincang tentang Allah, sifat-sifat Allah ini prinsip utama. Justru dalilnya mesti kuat. Dia dalil yang sahih dan tidak ada keraguan. Nah, justru peringatan mengatakan Allah punya tangan kiri adalah pandangan yang lemah. Justru dia tidak boleh disifatkan dan ditetapkan bagi Allah Subhanahu wa taala. Korban akan apa nanti di media sosial, maka orang akan kata, Syekh Fulan kata Allah ada sifat tangan kiri sebagai sifat Allah. Kita sudah tahu pada orang itu. Kita sudah tahu bahwa dia bukan tangan yang kuat. Yang berikutnya hadis ke-12 135. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tayyib wa la yaqbalu Allahu illa tayyib illa akhadhaha ar-rahmanu bi yaminihi wa in kanat tamratan fatarku fi kaffi ar-rahman hatta takuna a'zama min al-jabal kama yurabbi ahadukum faluwahu aw qala fasilahu." Kata Nabi SAW, tidaklah seseorang bersedekah dengan harta yang baik dan halal, dan Allah hanya menerima sedekah dari harta yang baik-baik saja, melainkan Allah akan menerima sedekah itu dengan tangan kanannya. Sekiranya sedekah itu sebesar biji kurma, ia akan berkembang di tapak Allah, di tapak tangan Allah yang Maha Pengasih, sehingga menjadi lebih besar daripada gunung. Sebagaimana salah seorang kamu menjaga dan mengembangkan anak kuda atau anak lembunya. Oke, apa mesej utama hadis ini? Galakan bersedekah.
Dan hadis ini menggambarkan kepada kita bahwa sedekah adalah investasi. Nabi nak gambarkan kepada kita sedekah adalah investasi pelabuhan, investment. Yang bagi sikit Allah kembangkan. Dulu satu biji kurma akan menjadi macam gunung. Itu gambaran sangat indah Nabi nak bawa kepada kita, nak menggalakkan kita bersedekah. Kalau kita tadabbur macam tu aja, indah hidup ni, orang semua akan menjadi masyarakat yang memberi dan bersedekah, betul tak? Tapi syaitan pandai. Kita baca hadis ni, kita tak fokus tu, kita belum fokus Allah punya tangan. Allah punya tapak tangan. Akhirnya sedekah tak lagi kari-kari. That's why sebenarnya perbahasan tentang hadis sifat ni, kalau dulu tak pernah ada isu Mu'tazilah sembang perkara ni, kalau tak ada aliran Musyabbihah bincang dalam perkara ni, hidup aman. Kita tak akan paham macam itu. Kita akan fokus pada apa yang menjadi message utama. Tapi selepas banyak aliran-aliran berbincang tentang perkara yang tak ada guna itu, kita pun ikut-ikut aliran perbahasan aja, akhirnya terlupakan daripada message utama. Dan kita pun terpaksa ikut, sebab kalau tak saya bincang, siapa nak bincang dan siapa nak jelaskan. Betul. Saya dulu tak nak bincang perkara ini. Tapi selepas makin hari kita jarang bincang perkara ini, saya sampai kalau tulis. Nah, tonton tengok, kalau kita nak coba analisis secara bahasa bagaimana Nabi SAW bincang, ini telah bincang tentang sedekah adalah pelabuhan. Sedekah adalah pelabuhan. Dan Nabi gambarkan dengan sangat cantik. Kata Nabi, setiap orang bersedekah dari harta yang halal, seolah-olah sedekah itu Allah sendiri yang terima di tapak tangannya. Menunjukkan Allah nak apa lagi? Allah nak apa lagi? Nak menggalakkan sedekah itu. Allah terima sedekah itu bukan suruh orang untuk terima, Allah sendiri terima. Jadi ini galakkan kita. Kalau Allah bersedekah, Allah terima sendiri. Allah sedekah, Allah terima sendiri dengan tapak tangannya. Allah tak suruh malaikat itu terima. PM atau menteri apabila dia buat sesuatu, ada orang nak bagi sesuatu, kita akan turun. Kalau penting sangat kan? Kalau penting. Kayak kau jalan, jangan yang menteri-menteri lah, saya lah, berapa jawatan misalkan. Kalau ada yang tak penting dan jumpa saya nak bagi buku atau apa, tapi ini Allah sendiri turun ambil. Allah nak apa lagi? Ini sedekah lebih kebesaran sedekah. Sesuai Nabi nak beri penekanan pentingnya sedekah dengan beri gambaran yang sangat cantik, seolah-olah Allah sendiri yang turun terima terbakar. Jadi fokus ke situ aja, tidak umat Islam. Tak ada perbahasan yang tidak diperlukan. Akan tetapi kalau kita nak detail, terpaksa bincangkan. Kalau ada orang tanya, maknanya Allah ada sifat namanya tapak tangan. Sudahlah ada tangan, ada tapak juga. Ini tangan di sini kan, ini tapak tangan di sini. Padahal kita tadi katakan sifat Allah ahad. Ahad itu maknanya satu, tidak terbagi. Tak ada wajah, tak ada tangan, tak ada tapak dan sebagainya. Semua satu sifat Allah, zat Allah. Tapi kenapa hadis ini menyebutkan tapak tangan? Jelas para ulama katakan ini kiasan. Sebenarnya kiasan untuk menggambarkan betapa pentingnya dan berharganya sedekah yang kita bagi, walaupun sekecil mana. Allah hargai dia. Nah, perkataan tapak tangan sebenarnya terbuat dalam hadis ini pun tidak disepakati oleh semua perawi. Ada perawi yang sebut, ada perawi yang tak sebut. Ada perawi yang sebut, ada yang perawi tak sebut. Justru dia bukan satu perkara yang pasti bahwa dia adalah sesuatu sifat dari Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun kita nak katakan, oke, kita terima lafaz itu, kita kena takwil dia mengikut lafaz yang tadi kita lakukan. Imam Ibnu Qurrah dan Al-Hakim berkata tapak tangan adalah kiasan untuk kepemilikan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala.
Imam Al-Mazari, seorang ahli hadis dan fikih yang sangat hebat di Andalus, mengatakan tapak tangan adalah kiasan untuk penerimaan. Ya, tadi kita cakap Allah menerimanya dengan tapak tangannya maksud direct, Allah terima. Penerimaan secara direct dari Allah Subhanahu wa taala. Jelas dari konteks. Hadis yang berikutnya, hadis yang ke-13 139 daripada Abdullah bin Amr bin As, Rasulullah SAW bersabda, "Inna quluba bani Adam kullaha baina isba'ain min asabi'ir rahman, qalbin wahidin yusarrifuhu haitsu yasha." Tsumma qala Rasulullah SAW, "Allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'at." Sesungguhnya semua hati manusia berada di antara dua jari daripada jari-jari Allah seperti satu hati. Jadi semua hati ini walaupun berbilion-bilion dia macam satu saja, berada di antara dua jari Allah Subhanahu wa taala. Dia membolak-balikkannya mengikut kehendaknya. Rasulullah SAW lalu bersabda, "Wahai zat yang membolak-balikkan hati, balikkanlah hati kami untuk mentaatimu." Tengok, coba kita apply masalah salam. Apa maksud utamanya? Tadi kita berbincang, bocor masalah saya. Maksudnya adalah hati manusia sangat mudah berubah. Sekarang suka, esok benci. Sekarang sayang, esok marah. Sekarang beriman, esok kafir. Sekarang kafir, mungkin esok beriman. Semua berada di antara dua jari Allah. Sebab kalau kita pegang benda dengan dua jari, menunjukkan bahwa benda itu mudah sangat kita pegang. Kita goyang-goyang senang. Tak perlu usaha, tak ada kekuatan. Maknanya dua jari di antara dua jari, hati di antara dua jari Allah bermakna hati sangat mudah berubah, sangat senang Allah tukar kalau Allah berkehendak. Itu sebabnya Nabi berkata selepas itu, "Ya Allah yang suka membolak-balikkan hati, tetapkan hati saya ke dalam ketaatan." Jadi maksud utama Nabi adalah agar kita sedar realiti ini dan kita akan Allah kekalkan selalu. Jangan sombong, sekarang kita banyak taat, banyak ibadah, esok entah macam mana. Si fulan sekarang banyak maksiat, jangan rendahkan, esok mungkin dia berubah. Nantilah masa yang Nabi nak sampaikan. Tapi kita berbahas mananya Allah menjadi, mananya ini hakikat, kita hakikat. Kalau tak ada perbincangan macam itu kita tak terpaksa. Tapi karena ada kekeliruan, kita jelaskan dan ulama telah jelaskan perkara ini tuan-tuan. Imam Abdullah Al-Mazari, nanti tuan-tuan baca riwayat dia dalam buku saya dalam Mukadimah. Beliau menjelaskan bahwa perkataan hati manusia berada di antara dua jari Tuhan adalah satu bentuk majaz atau kiasan. Ucapan ini sama dengan ucapan si fulan berada dalam genggamanku, yang memang dia di tangan saya. Di tangan saya. Maksudnya apa? Bukan dia ada di tangan, tapi ya simpel. Saya suruh apapun itu, dia di tangan saya. Orang yang mengucapkan perkataan ini tidak bermaksud bahwa si fulan itu benar-benar berada di tangannya. Sebaliknya, dia hendak mengatakan bahwa orang tersebut berada dalam kekuasaannya. Dalam kekuasaan. Nah, justru kalau kita paham hadis macam yang dipaham ulama, senang hidup kita. Hadis indah, cantik, tak ada kekeliruan. Justru sekali lagi saya ingatkan tuan-tuan, baca hadis kena rujuk syarah. Selama kita ada bincang perkara ini, kita tinggal rujuk saja. Jangan guna pahaman kita yang tak sempurna ini untuk memahami hadis Nabi yang begitu cantik dan begitu. Hadis yang ke-14, muka surat 145 di atas satu jari. Sebenarnya perbincangan ini panjang, saya pilih yang cantik, yang ringkas saja. Tuan-tuan boleh baca sendiri di rumah nanti, tengok apa yang saya tak sempat jelaskan, boleh tengok semua. Abdullah bin Mas'ud bercerita, "Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min ahli kitab, faqala ya Abul Qasim,
Inna Allaha yumsiku samawati ala isba' wal aradina ala isba' wasyajara wal thara ala isba' wal khalaiqa ala isba' thumma yaqul ana al-malik ana al-malik. Fara'aitu Nabiya sallallahu alaihi wasallam dhahika hatta badat nawajidhuhu thumma qara'a wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Datang seorang pendeta Yahudi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia lalu berkata, wahai Abul Qasim, sesungguhnya Allah menahan semua langit di atas satu jari, semua bumi di atas satu jari, pokok dan tanah di atas satu jari, seluruh makhluk di atas satu jari. Allah lalu berfirman, aku raja, aku raja. Nanti dari hari kiamat tentu dunia katanya akan diletak semua langit dalam satu jari saja, bumi satu jari dan seterusnya. Kata Ibnu Mas'ud, aku melihat Nabi SAW tertawa sehingga terlihat gigi geramannya. Dan kita lalu membaca firman Allah, mereka tidak menghargai Allah dengan sepatutnya hingga akhir ayat. Oke, hadis ini apa yang nak disampaikan? Pertama, Nabi bukan Nabi yang kata satu jari ya. Yang kata siapa? Pendeta Yahudi. Nabi hanya tertawa, melihat, mendengar ucapan itu. Soalan kita, tertawa Nabi tanda setuju atau tanda ingkar? Alhamdulillah. Adakah Nabi senyum setuju atau Nabi senyum tanda tak setuju? Macam orang kata pada Ustaz, saya nih saat kalau nak ambil ini senang aja saat kita bersenyum. Apa dalam hati kita? Iya ke? Atau oh senyum nanti kita setuju. Senyum itu banyak makna. Senyum itu banyak tafsiran. Justru kalau ada orang senyum sama kita jangan happy sangat, karena tafsirannya berbeda. Nah, yang pertama adalah perbincangan berkenaan dengan ada satu riwayat mengatakan Nabi tersenyum karena hairan dan karena membenarkan. Ada riwayat dalam Sahih Bukhari. Karena benar, karena hairan dan membenarkan. Kalau sahih riwayat ini, maknanya Nabi mentakrir ucapan itu. Kita sunnah itu kan ada sunnah ucapan, perbuatan dan telah takdir kan. Jadi kalau Nabi senyum tanda setuju, maknanya Nabi benarkan ucapan tersebut. Nah, soalannya adalah ucapan berkenaan dengan perkataan setuju tak setuju ini dikhilafkan dalam kalangan perawi. Ada yang mengatakan Nabi setuju, ada yang tak setuju. Untuk kita tengok dalam takhrij hadis, poinnya adalah tidak semua perawi mengatakan Nabi setuju. Hanya sebagian perawi saja mengatakan tak setuju. Lalu kalau secara sepintas lalu kita seolah-olah hadis ini kalaulah kita katakan Nabi setuju bermakna Nabi setuju Allah punya jari, dan jari berapa? 5 jari, langit 1 jari, bumi 1 jari, apalagi makhluk 1 jari. Dan ini ada setengah kalangan yang mengatakan maknanya Allah punya tangan, Allah punya tapak tangan, juga punya jari, apalagi yang kurang. Persis macam manusia, macam makhluk, betul. Ini yang ulama katakan kita boleh tafsiran macam itu. Itu tafsiran yang silap. Tadi kita tengok penjelasan pun tak macam itu. Lalu jari ini macam mana? Pertama, jari tak disebutkan dalam Quran. Dalam yang paling sahih di Quran tak ada, hadis-hadis sahih pun yang lain tak ada, cuma di sini saja. Lalu kata Imam Al-Qurtubi, sekiranya kita menerima bahwa Nabi SAW membenarkan ucapan ini dan Nabi berkata kamu benar, maka ucapan ini bukan membenarkan ucapan, akan tapi membenarkan nukilan. Jadi okelah kita katakan riwayat yang mengatakan Nabi setuju itu sahih. Jadi Nabi senyum tanda setuju. Apa yang disetujui oleh Nabi? Adakah Nabi setuju bahwa Allah ada jari? Ataukah yang dimaksudkan adalah Nabi setuju bahwa itu yang ada dalam kitab awal? Sebab yang datang itu pendeta Yahudi ya. Yahudi kata nanti di akhirat Allah akan datang, dunia di atas 1 jari, langit 1 jari, dan 1 jari. Nabi senyum, setuju. Setuju apa? Setuju Allah ada jari.
Atau setuju Allah letak alam di atas satu jari? Atau setuju bahwa itu ada dalam kitab Allah? Sebab ada kitab Yahudi yang sudah dirubah, ada yang tidak dirubah. Nah, kata Qurtubi, kemungkinan Nabi setuju bahwa itu ada dalam kitab Allah. Bukan setuju itulah akidah Islam. Sebab saya katakan tadi, Yahudi akidah dia adalah taksib. Yahudi akidah dia adalah taksib seperti mana dalam Taurat. Yakni baginda menyatakan bahwa nukilan berita itu daripada kitabnya atau nabinya adalah benar. Pada saat itu kita memastikan bahwa makna zahir ucapan tersebut tidak dimaksudkan. Justru sama ada kita bertawakuf daripada takwil lalu menyerah atau takwil, atau kita menyatakan tafsiran yang disokong oleh bahasa Arab dan akal yang benar. Jadi kata Imam Nawawi, kalau kita katakan bahwa Nabi setuju, maknanya Nabi setuju itu ada dalam kitab Allah. Lalu kita kena tafsir, kita kena ada dua pandangan di sini, sama ada takwil atau takwil sama. Takwil maknanya adalah kita setuju Nabi Allah kata macam itu, maknanya serahkan kepada Nabi Allah. Saya tak tahu apa maksudnya. Atau kita katakan, oke, maksud Nabi Allah adalah jari di sini menunjukkan kekuatan, kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah meletakkan langit di atas bumi, maknanya di atas jari, maknanya Allah Maha Kuasa untuk melipat seluruh langit yang luas ini tanpa ada kesukaran sedikit pun. Macam kita angkat barang dalam satu jari, manusia angkat satu jari, susah pun. Manusia buat macam itu ringan, gitu. Apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam melipat bumi, langit dan bumi hanya dengan satu jari, maksudnya sangat mudah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melakukan perkara tersebut. Adapun menetapkan jari sebagai sifat Allah adalah perkara yang tidak tepat. Hadis yang berikut. Hadis tentang suara 150. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Yaqulu Allah azza wa jalla yawm al-qiyamah, ya Adam, yaqul labbaika rabbana wa sa'daik, fayunada bis-sawt, inna Allah ya'muruka an tukhrija min dhurriyyatika ba'san ila an-nar. Qala ya Rabb, wa ma ba'sun nar? Qala min kulli alfin qura'u qal tis'atin wa tis'atan wa tis'in. Kita pergi ke terjemahannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada Nabi Adam pada hari kiamat, wahai Adam, beliau menjawab labbaika wa sa'daik. Lalu dia menyeru dengan suara, sesungguhnya Allah menyuruhmu untuk mengeluarkan daripada keturunanmu kumpulan ahli neraka. Jadi pada hari kiamat nanti, selepas hisab dan sebagainya, Allah akan panggil Nabi Adam, dan Nabi Adam yang disuruh untuk memutus dan melepaskan sebagian anak keturunannya ini untuk masuk ke dalam api neraka. Kenapa Nabi Adam? Sebab dia adalah bapa seluruh manusia. Jadi dia yang ditugaskan untuk perkara. Lalu diseru dengan suara, sesungguhnya Allah menyuruhmu untuk mengeluarkan daripada keturunanmu kumpulan ahli neraka. Adam berkata, wahai Tuhan, berapakah kumpulan neraka itu? Allah menjawab, daripada 1000 orang. Perawi berkata, menyangka dia berkata adalah 999 orang. Jadi dalam 1000 orang, ahli neraka adalah 999. Satu yang tak masuk neraka. Pada hari ini, perempuan yang mengandung melahirkan kandungannya, kepala budak kecil berubah, dan engkau melihat manusia dalam keadaan mabuk, padahal mereka tidak mabuk, tetapi karena kedahsyatan azab Allah. Maksudnya pada hari itu saat yang paling kritikal, saat yang paling menakutkan. Ucapan ini sangat berat diterima oleh para sahabat Nabi. Wajah mereka berubah ketika Nabi sampaikan perkara itu. 99 satu orang itu selamat. Betul, para sahabat bagaimana? Ada berubah mana kita bicara? Jadi para sahabat berubah wajah mereka. Tapi para sahabat bukan macam kita, sikit-sikit nak menentang dia nanti takkan kita. Sahabat hanya boleh nampak wajah mereka saja. Nabi pun perasan, Nabi tahu.
Nabi lalu bersabda, daripada kalangan Ya'juj dan Ma'juj 999 orang, dan daripada kalangan kamu seorang. Jadi kata Nabi, maksud 99 itu bukan seluruh manusia. Dari kalangan Ya'juj Ma'juj itu terlalu banyak mereka. Jadi 90% Ya'juj ditutupi oleh kalangan Ya'juj Ma'juj. Kamu pada hari itu seperti seutas rambut hitam pada tubuh seekor lembu putih, atau seperti rambut putih pada tubuh seekor lembu hitam. Aku berharap kamu akan menjadi seperempat ahli surga. Karena pada hari itu bilangan manusia sangat sedikit, macam bulu putih dalam lembu hitam. Lembu hitam ada bulu putih sedikit. Artinya bilangan manusia macam itu. Aku berharap kamu akan menjadi seperempat ahli surga. Kata Nabi, kamu nih ahli orang Islam akan menjadi seperempat ahli surga. Kami bertakbir, para sahabat, Allahu Akbar. Baginda lalu bersabda lagi, sepertiga ahli surga. Tambah lagi bilangan, dari seperempat kepada sepertiga ahli surga. Kami bertakbir, baginda lalu bersabda, setengah ahli surga. Kami bertakbir. Kami katakan umat Islam akan jadi setengah ahli surga. Kenapa? Sebab umat Islam kan yang paling ramai kan. Umat Nabi, setiap Nabi diutus untuk umatnya sendiri. Jadi bilangan mereka paling banyak pun macam Nabi Musa dan Nabi Isa. Tapi umat Islam akan paling ramai sejak zaman Nabi hingga ke akhir zaman. Jadi itu sebabnya kata Nabi seperempat, Allah bagi tahu lagi sepertiga, kalau Nabi beritahu lagi hingga setengah ahli surga. Nah, hadis ini ada ucapan fayunada bis-sawt. Jadi Allah berfirman kepada Nabi Adam, wahai Adam, dan kawasan lalu diseru dengan suara. Jadi, adakah maksud suara di sini maknanya suara Allah ataukah suara makhluk? Adakah Allah bercakap dengan suara? Ahlussunnah wal Jamaah teman-teman sekali lagi tadi katakan, Allah Subhanahu wa taala berkata-kata, tapi tidak dengan alat. Allah mendengar tidak dengan alat. Allah melihat tidak dengan alat. Ya kan? Makhluk aja mendengar dengan alat, melihat dengan alat, berkata-kata dengan alat, dengan suara, dengan huruf, dengan lidah, dengan mulut. Kita jangan bayangkan seperti itu bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita menetapkan Allah berkata-kata, punya sifat kalam. Ya, betul. Ini kesepakatan Ahlussunnah wal Jamaah. Allah punya sifat kalam, qadim, pada zat Allah Subhanahu wa taala, tapi tidak berkata-kata dengan alat. Allah tak berkata-kata dengan suara, tidak berkata-kata dengan huruf, apalagi dengan lidah ataupun mulut. Nah, hadis ini menyebutkan suara. Macam mana? Adakah menjadi dalil bahwa Allah Subhanahu wa taala bercakap dengan suara? Dari segi periwayatan tuan-tuan, dari segi ilmu hadis, dari segi periwayatan, ucapan sebutan suara hanya disebutkan oleh seorang perawi saja, yaitu Hafs bin Qiyas daripada Al-A'mash, sedangkan murid-murid A'mash yang lain tak sebut pun suara. Itu kalau kita nak belajar ilmu hadis dalam, kita kenapa bahwa ini lafaz yang bermasalah. Justru kata Imam Baihaqi, hadis sebutan suara dalam hadis ini akan tabarruk Hafs bin Qiyas, justru dia tidak sah. Walaupun ada dalam setengah riwayatannya. Jadi kata Imam Baihaqi, hadis yang macam ini tak boleh menjadi dalil untuk menetapkan sifat Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, ingat mazhab Asy'ari cuma ahli kalam dan ramai dengan Islam yang dalam pembahasan mereka dalam hadis. Mereka tahu ilal hadis macam mana, perawi sifat macam mana, riwayatan yang sahih yang lain macam mana. Nah, justru menurut akidah mazhab Asy'ari, sekali lagi Allah bercakap-cakap kalam tidak dengan suara, tapi mazhab Hanbali menetapkan Allah berkata-kata dengan saut, tapi mereka takut. Mereka tak serahkan, mereka yang menetapkan saut, tapi serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adalah mereka punya pendekatan apa yang ada dalam hadis kita kena terima, tapi
Tapi mazhab Asy'ari sekali lagi dia katakan saum tidak sahih. Lagipun saum menetapkan kaifiyat, kita sepakat bahwa sifat Allah bila kaif, betul tak? Bila kaif maknanya kita tetapkan tanpa persoalan bagaimana. Kita hanya menetapkan Allah melihat, jangan tanya bagaimana. Kita menetapkan Allah berkata-kata tanpa ucapan bagaimana. Hadis yang ke-16, ada 5 menit. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, hadis surat 156, khalaqallahu al-khalq falamma faragha minhu qamatir rahim فأخذت بحق الرحمن فقال له وه قالت هذا مقام العهد بك من القطيعة قال ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك قالت بلى يا رسول يا رب قال فذاك قال أبو هريرة اقرأوا إن شئتم وهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Kata Nabi SAW, Allah menciptakan makhluk, selepas selesai rahim bangkit lalu menarik pinggang Allah yang maha penyayang. Jadi selepas Allah ciptakan seluruh makhluk, rahim bangkit tarik pinggang Allah. Soalan, rahim itu apa? Kalau kita sebut silaturahim, menyambung silaturahim, rahim itu benda ke atau abstrak? Dia konkret ke atau abstrak? Abstrak kan? Tali kekeluargaan, persaudaraan, dia bukan benda, dia abstrak. Betul. Saya adik-beradik dengan si fulan, saya ada ikatan silaturahim. Saya nak tengok talinya bagaimana. Kalau tadi sebut ikatan kan? Itu bukan tali, ini benda abstrak. Benda abstrak. Rahim adalah benda abstrak. Dia bukan rahim tempat anak ya dalam perut. Tetapi rahim ini adalah ikatan persaudaraan. Nah, dalam di sini hadis ini Nabi banyak mengatakan Allah selepas menciptakan semua makhluk, rahim bangkit. Tapi benda abstrak nih, Nabi nak cerita tentang benda abstrak yang seolah-olah digambarkan macam benda konkret. Ini kalau dokter belajar apa namanya, balaghah disebut sebagai personifikasi, gitu kan? Benda yang abstrak nampak macam benda betul. Nah, rahim bangkit lalu tarik pinggang Allah Subhanahu wa taala. Orang katakan maknanya Allah punya pinggang. Adakah itu yang dimaksud? Awal jangan balik ke dalam sana. Tengoklah apa yang telah digambarkan. Nah, jadi seolah-olah Nabi nak gambarkan bahwa Allah Subhanahu wa taala macam seorang manusia, dan rahim macam orang yang perlukan sangat perlindungan. Orang kalau sudah desperate terpaksa, dia akan minta dengan paksa, betul tak? Dia tarik baju kita. Pinggang ini maksudnya bukan pinggang, tapi kain sarung kan diletak di pinggang kan. Jadi dia tarikkan pinggangnya. Ini maknanya menunjukkan dia sangat desperate minta perlindungan. Macam orang yang sudah sangat susah. Jadi dia tarik orang tersebut, tarik. Dia kata, "Mah, apa halangannya?" Mah, apa masalahnya? Dia lalu mengatakan, "Aku berlindung daripada diputuskan Allah. Saya ada satu permintaan. Permintaan saya adalah saya sangat minta perlindungan. Jangan sampai orang putuskan saya." Ini menunjukkan bahwa rahim sangat kejar. Ya? Betul lah dalam sekarang. Rahim ini siapa nak jaga? Rahim ini siapa nak jaga? Kalau anak tanah sambung silaturahim dengan ayah dia, siapa nak hukumnya? Ada tak hukum di sini di negara kita? Siapa seorang anak tak berbakti dengan ibu bapa, hukumannya penjara, ada tak? Maknanya rahim tak dijaga kan, tak dilindungi kan? Kalau adik putuskan hubungan dengan abangnya, ada tak hukum yang mengatakan dia kena fine kan? Kena penjara kan? Ada kan? Ini menunjukkan bahwa hubungan kekeluargaan ini sangat fragile. Dia perlukan perlindungan, padahal dia sangat penting. Itu sebabnya Nabi nak gambarkan pentingnya silaturahim
dan fragilnya hubungan silaturahim, sehingga dia perlukan sangat perlindungan dari pencipta alam semesta. Sebab kalau tak ada rahim dijaga di dunia ini, tengok apa yang berlaku di barat, anak umur 18 tahun macam tak kenal bapa dia, tak kenal emak dia lah, jangan bincangkan berbakti lah. Itu perkara yang sangat rare di barat sebenarnya. Tapi alhamdulillah di Islam masih ada. Kenapa? Sebab rahim dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan bahwa silaturahim sangat fragile, sangat bahasa Melayu kita fragile ini, saya guna bahasa kampung saya, sangat rapuh. Betul tak? Rahim sangat rapuh. Justru dia perlukan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya tengok hadis ini selalu kenapa Allah hebatnya baginda Nabi dalam bahkan perkara yang sangat yang abstrak ini dengan benda yang nampak di depan mata kita. Kalau Nabi bicara tentang rahim adalah ikatan kesederhanaan antara laki, antara anak dengan ayah, anak dengan bapa, ibu bapa dia, beradik dia, Allah boleh maaf. Bayang cakap sama orang Arab yang hari-hari jumpa unta saja, tak paham kalau kata itu. Perkara yang abstrak macam itu. Tapi apabila Nabi buat personifikasi, dia buat dalam bentuk drama, orang boleh ingat sampai bila-bila. Ini kehebatan komunikasi dengan Nabi SAW. Nah, ingat sampai bila-bila bahwa rahim kena dijaga, kena dilindungi, jangan diputus. Nabi katakan gambarannya macam ini. Rahim dia macam manusia, lalu jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, ditarik baju Allah ni, sebab nakkan sangat perlindungan, sebab dia fragile, dia rapuh sangat. Kalau bukan Allah yang menjaga dia, siapa lagi? Akhirnya Allah pun berkata, okey, ala tardai an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki. Okey, tidakkah engkau puas sekiranya aku akan menyambung orang yang menyambungmu dan memutuskan orang yang memutuskanmu? Okey, saya akan buat satu aturan untuk menjaga awak. Apa dia? Siapa yang menyambung engkau silaturahim, aku akan sambung dia. Siapa yang putuskan engkau, aku akan putuskan dia. Hebatnya. Siapa yang sambung silaturahim, Allah akan sambung dia. Maknanya apa Allah sambung dia tu? Sebagaimana engkau menjaga hubungan dengan ibu bapa, aku akan jaga hubunganmu dengan. Sebagai kalau orang dah dijaga hubungan dengan Allah, maknanya Allah ada susah apa cakap dia sama aku. Direct line dengan Allah Subhanahu wa taala. Engkau jaga hubungan silaturahim dengan mak ayah, dengan adik beradik, ipar buai, dengan apa namanya besan. Kalau ipar buai, besan tu kan? Ada sebulannya. Jadi kalau engkau jaga silaturahim itu, seolah-olah engkau punya direct line dengan Allah Subhanahu wa taala. Engkau nanti apa saja buat, apa saja kasih. Hidup akan hebat, hidup akan makmur, sentosa dan lain sebagainya. Tengok itu yang berlaku pada hari ini kan. Jaga ibu bapa, jaga apa namanya bakti pada ibu bapa, dibayar cash di dunia. Kita bernampak. Orang yang memutuskan silaturahim dengan ibu bapa, harta dengan ibu bapa bayar cash di dunia. Bernampak. Dia putuskan hubungan dengan adik-beradik, mak ayah dia, ingat hidup senang kan? Akhirnya malah susah. Sebab Allah putus. Aku sambung orang yang menyambungmu, aku putus orang yang memutuskan. Ini message yang sangat indah, cantik daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampaikan satu idea yang abstrak dalam bentuk konkret. Betul. Nampak sampai message itu. Sebab ini message yang sukar nak faham disampaikan kepada orang Arab yang tak berpendidikan dan orang Arab. Tapi Nabi nak sampaikan idea masuk dalam hati mereka dan mereka. Nah justru perkara ini jangan tafsirkan dia secara literal. Tak ada keperluan. Maknanya kita isbat pinggang bagi Allah SWT. Allah. Segitu apa namanya pemikiran kita. Akan tapi ini adalah satu kiasan untuk menggambarkan perkara yang
sangat penting kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tengok apa penjelasan daripada Imam Al-Baghawi. Imam Al-Baghawi tuan adalah seorang Syekhul Islam Al-Hafiz, sangat hebat dalam ilmu hadis. Beliau biasanya dalam hadis-hadis sifat selalu imrar saja, selalu takwid saja. Tapi dalam hadis ini beliau terpaksa takwil juga. Sebab saya selalu katakan, takwil tak ada satu orang yang tak mentakwil satu kali pun. Mustahil. Semua orang mesti mentakwil. Pada satu ketika dia kena takwil. Tak ada orang semua kita isbat saja. Mesti ada satu ketika dia kena takwil. Takwil ke satu keperluan. Cuma beza banyaknya sedikit ke beda. Dan ada orang yang mengatakan ini takwil, ada orang yang mentakwil katakan ini bukan takwil. Nah, itu beza dia. Ada yang takwil kata ini takwil, jadi saya mentakwil secara jelas-jelas. Ada yang mentakwil tapi dia kata ini bukan takwil, ini tafsir. Apalah ya, bahasa Sunda itu penting itu takwil namanya. Kita bukan khilaf dalam sebutan, tapi kita tanpa hakikat, bukan lafaz. Nah, Imam Al-Baghawi berkata, qila fi makna ta'alluqi bi haqqir rahman innahu al-istijabah wal ihtisam billahi subhanahu wa ta'ala. Yuqalu uzku bi haqqi fulan idza istajartu bihi. Wa qil al-hiqqu al-izar wa izaruhu izzuhu wa la rahim min izzihi min tabi'ah. Kata Imam Al-Baghawi dikatakan makna rahim menarik pinggang Allah ialah meminta perlindungan daripada Allah. Menarik pinggang Allah maksudnya meminta perlindungan. Orang dah expert nak minta perlindungan, tarik. Tarik, sangat cerdas. Tak ada lagi yang boleh bantu saya, tarik Ustaz Hafiz, baju dia tarik. Tolong Ustaz, gitu kan. Itu namanya menarik pinggang. Dan satu pendapat mengatakan hekku adalah kain sarung. Jadi hekku rahman walaupun lafaz dia maknanya pinggang, tapi yang dimaksud adalah selendang yang dipakai di pinggang. Ya kan? Bukan pegang pinggang dia, tapi tarik selendang dia. Macam baju dia tarik kan. Untuk gambaran dia expert sangat, itu kan bantuan. Nah ini dalam balaghah disebut sebagai majaz mujawarah. Kalau belajar balaghah kita majaz mujawarah. Majaz mujawarah adalah kita sebut satu lafaz, tapi yang kita maksud adalah yang di sebelah lafaz itu, yang di sebelah benda lafaz itu. Contoh, kita sering berkhutbahkan, mimbar pada hari ini akan berbincang berkenaan tentang kepentingan silaturahim. Oke, mimbar yang berbincang ke atau khatib yang ada di mimbar. Itu tak? Itu namanya majaz mujawarah atau angkat. Majaz mujawarah. Maknanya disebut mimbar maksudnya benda yang bersebelahan dengan mimbar. Nah, itu majaz atau kita sebut sebagai majaz hazaf. Ada kalimat yang dibuang. Mimbar pada hari ini akan berbincang, maksudnya orang yang berdiri di atas mimbar pada hari ini akan berbincang. Ada lafaz yang dibuang. Nah gitu juga. Kalau tumpul belajar balaghah cuma cantik. Makanya sebelum kita rehat nih, pesanan saya adalah pelajari ilmu hadis secara mendalam agar kita tahu satu dari baik kalimat mana yang betul lafaz Nabi dan bukan. Yang kedua belajar balaghah. Nah, kan? Belajar balaghah untuk tengok keindahan hadis Nabi dengan secara mendalam. Kita rehat dulu teman-teman. Alhamdulillah kita sudah baca hingga hadis ke-16, tinggal setengah hadis setengah pembahasan lagi. Dan kita selesaikan